Alright, guys, yuh done know today is Cash Apart birthday and wi a go give him a link. Wi prank him seh wi nah bother forward. Chop Lord and Ayata prank him. Choppy deh yah a try on boot. Cash, yuh just get prank. Yuh just get prank. Dat mi a tell yuh. Yuh know what is prank? A mi build prank. Yuh better siddung when yuh get dat prank deh. Dat mi a tell yuh. Yeah, man. Cash Apart, yuh get a prank. So this was from early out, yuh understand? Yeah, so dem deh a try on this and a try on that. So Cash Apart, wi soon forward over deh. Yuh see mi? Prank yuh get, mi yute, a so yuh go. Memba wi prank Brown Man pon him birthday. So, hush and sorry. A so yuh go. Talk Up Talk Up TV one. Happy birthday, mi G. Oh, wi deh pon wi way a go up a Cash Apart. No, mi just call him. Him nuh know seh wi a come still. Mi tell him seh after a rain mi go walk. Yuh see mi? Chop Lord and Ayata deh a front. Wi soon reach. Wi almost reach. Yeah man, him a get a prank. Only hope him nuh look down and see bus because him live right up. Mi seh, only hope him nuh look down and see bus. Him pass yah so before. Yeah, him live right up deh so. Him see bus, him see bus. Him probably think a yuh alone still. No, man, mi see Cash a thief. Why? Wi prank him, guys. Chop Lord dem prank him seh dem nah worry come. So him call mi and tell mi seh, alright, don't worry get no cake and ting, cause Chop Lord dem nah bother come. So, a deh so deh. When mi look, Choppy dem reach a mi foot. So mi ready and come out a house, mi and Nick. So wi a catching reaction, guys. Wi a catching reaction. Mi never want fi see two vehicle at one time. But true rain a fall. Yuh see, if rain never a fall, wi coulda just run on pon him, yuh see mi? But true rain a fall now, wi haffi go tek time park and tek time walk. Yuh know dem likkle way deh. Alright, see di way deh, nice square. And wi a go right down deh so. Mek unu have a better view. Can park pon di ball ground, right? Too slide, yuh know. Oh. Chop Lord and Ayata over deh so. Alright. Yuh have umbrella in here? Alright, guys, wi deh up inna di square. Wi a go go down now. See, Nick deh a front. Alright, Chop Lord and Ayata fi come out a di car deh, right deh so. Then mi a wait pon, alright. It's raining, so I know wi haffi move fast. Move fast. Forward. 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 Walk to di side deh so. Hurry up, go in, go in, go in, go in. Him a call yuh name, go in. Go in, go in. Hey, alright, people, wi reach. Him get first. Weh deh? My birthday boy deh. My birthday boy deh. Weh deh? Yo, yo, wi a go prank people, yuh know. Yeah. Why dem be see him face? Yuh waan see him face? Yuh waan see him face? Yo, people, mi didn't know. Mi didn't know. But yuh fright deh. Yuh get a fright down deh first half. Yeah. No fright, man. Get a lick. Yuh get a lick, man, 'cause yuh fight straight. I mek it rain a fall, yuh know, people, mi seh a Cash Apart. Yo. Yeah, man, di dog feel a way, 'cause him seh, Jah know mi head strong and none a mi teammate dem nuh deh wid mi, and mi always, always all out fi dem, yuh know, mama. Mi seh, Jah know. Hey, Juggler, that's how I go on. We deh yah, we deh yah, we deh yah. Neighbor. Prank him. Him get prank. Yeah man, him get prank. Yeah, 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 yeah. Him get prank. Yeah man, a scout dat, mi neighbor. Right deh so. Yeah man, so do it, yuh know. Yeah man. Yeah man, a banger. Unu stay tuned fi more, yuh know, 'cause more birthday a go come. A lot of, lot of, we nah call yuh name. We nah prank yuh. We nah prank yuh. Prank yuh, but we nah prank yuh. Good. And yuh nuh know yuh car, Dad. Yuh nuh know yuh car. Di car seat, boy. Yeah, people. Over there. Get the prank, man. Yuh remember the prank, people. Yuh get it, man. Step up your time. Go get some cup.